subscribe khlai di Tiprasa A to Z YT channel no. Tini ni ani o video ni topic wngkha email ID tei password no bahai khe recover khainai. Onek somoyo chini mobile rok nosto wng thangkhe chwng kwtal mobile use khaikha hwnkhe agini je email ID tei password rokno add khainani hwnkhe muitu kwrwini bagwi khaimaya wng thango. Hwnkhe chwng muitu kwrwi hwnkhe bahai khe recover khainai abo nai tongdi. Puila thangnai chwng Gmail apps o, Gmail apps o thangnai. Oboni pore naidi saka o tinta dak hai tongo, aro click khaidi. Aboni pore chwng tola naidi, tola scroll khai thangmani pore naidi, setting tongo, setting o click khaidi. Naidi tabuk je ani mobile o account tongmani joto account nukha. Aboni pore je add account tongo, add account o click khaidi. Tabuk naidi oro kwbangma interface wngkha, aboni bisingo Google hwn tongo, Google o click khaidi. Net slow, kisa wait khaidi. Tabuk direct forget email ridi, email se muitu kwrwi hinkhe direct forget email ridi. Phone number othoba email no ridi hinwi. Email to muitu se kwrwi hinkhe oro phone number no ridi. Phone number bo je nwng email swnamphuru je mobile number no use khai o number no no ridi oro. First name, last name, oro wngkha agi nwng je email swnamphuru bo mung bai email swnam, o mung no oro swidi. Tei last name o khe title. Oboni pore next ridi. Tabuk nukjak kha naidi get a verification code. Ta oro mobile number nukjaknai naidi, ani mobile number nukjak kha. Je nwng email swnamphuru je mobile number tong, o mobile number oro phunuknai, a jaga kaisa code phainai SMS hoite. Tabuk next ridi, next rimani pore naidi. Kisa somoi nangnai hin phunukha hi phaikha naidi, code phaikha. Je ani account tongmani oro joto show wngkha naidi, ID to oro joto show wngbaikha, tabuk password bahai khe recover khainai, nai tongdi bahai khe password recover khainai. Nini je ID no nwng recover khainai abono click khaidi. Oboni pore enter your password, oro nini password ridi hinwi sakha, password jodi se muitu kwrwi hinkhe chwng oro bahai khe rinani, oro chwng forget password rinai, muitu se kwrwi hinkhe ba. Aboni pore tabuk nukjak kha enter last password. Hinkhe last password to chwng boro rinai, first ni password se muitu kwrwi, boro ni last password rinai. Try another way o rinai chwng oro. Try another way rimani pore nukjak kha naidi create password, oro password swnamwi nadi. Tabuk ang oro password swnamwi nanai. Je create password o rimani obono confirm password o bo ridi. Oro show khaibo naimano. Aboni pore next ridi. Ani je confirm password rimani obo wrong wngkha, ang tei waisa rinai. Next ridi. Oro skip bo rimano, yes, I am in o bo rimano. Ang yes, I am in o rikha. Aboni pore I agree, I agree o click khaidi. Tabuk naidi oro add account nukjakha, add account no click khai nini je account tabuk je ID nwng recover khaimano abono tei waisa nwng oro add khainani khe naimano. Hinkhe ang asa khaio je ani o kisisa video ni bisingtwi norok rwngkhana tei kaham khe no bujikhana je bahai khe email ID no recover tei password no recover khainai. Ani o video no chajak khe ani o channel no subscribe khaidi, tei like khaidi, comment khaidi, tei share khaidi. Hambai.